Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным епщыкӏутӏанэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ хьэщӏэ дыдэу зы хьэщӏэ си гъусэщ, Пщыхьэщӏэ Чэмал. Чэмалрэ сэрэ илъэситӏкӏэ дызэдэлэжьащ, езыр курыт еджапӏэхэм Къайсэр адыгэбзэр щрегъаджэр. Абы щхьэкӏэ икъукӏэ лэжьакӏуэщ, адыгэбзэри фӏы дыдэу и щӏэныгъэм хигъэхъуэну яужь иту апхуэдэу жыджэру къыздэлэжьащи, Чэмал, къеблагъэ си къуэшыжь. Благъэ куэд ухъу, Тхьэразэ къыпхухъу, хуабжьу укъысщытхъуа. Хьэуэ, а щытхъур... Псоми сэлам гуапэ фызох, къытхэлъыплъ псоми. Иджы Чэмал къыщытхьакӏэ, Чэмал, илъэс дапщэ лъандэрэ курыт еджапӏэхэм адыгэбзэ класс ебгъаджэрэ, абдейм къыщӏэддзэнщ. Абы зэрыщӏэддзэрэ илъэсибгъу мэхъу. Илъэсибгъу лъандэрэ щӏагъуэ зыпызымыгъэчу, зыми тӏуми зы ӏэмал иӏэхэмэ, класс ӏутурэ адыгэ цӏыкӏухэр къыхэсщыпыкӏыурэ, зыщӏэскъуэурэ, къэзгъуэтурэ, ахэр лъэӏу тхылъхэр яхуэзгъэхьэзыру, ахэр къайсу ястыжу сытми. Илъэсибгъу хъуауэ мыбы яужь ситщ. Адыгэ цӏыкӏухэр къызогъуэт, ахэм зыхузошэсри зы класс щыдоухэри. Тхьэмахуэм сыхьэтитӏкӏэ адыгэбзэ дерсу идогъэкӏуэкӏ. Иджы илъэсибгъум и кӏуэцӏым уэ нэгущӏэкӏ ӏэджэ уиӏагъэнщ, сыт хуэдиз зрагъэщӏэфрэ? Псалъэм папщӏэ, зы цӏыкӏум илъэсми, а илъэсищми зы цӏыкӏур зи зыпимыгъэу къыхыхьэрэ дерсхэм апхуэдэ уиӏэ? Ар зыпыдымыгъэу зи тхуегъэкӏуэкӏам, зы илъэсым къыхыхьар адрей илъэсым щегъэтыж, а гупыр зыпыуда мэхъу, зыхощӏри ӏудагъэхыжым. Илъэситӏ нэхъ зэкӏэлъыкӏуэу илъэситӏ къыхыхьэмэ аращ, илъэсищ дыхъуакъым зи. Яни зэкӏэлъыкӏуэу ещанэ курсым къэкӏуа зы диӏэкъым. Зэ щӏыдодзэри илъэситӏ нэужьым е зыгуэрэ хокӏри, нэмыщӏ щӏыпӏэ макӏуэ, нэмыщӏ еджапӏэ макӏуэри, ди бжыгъэр пщӏым къызэрехуэхыу бгъу хъумэ ӏуахыжкъым, пщӏы хъун хуейщ жаӏэ. Ар къэралым унафэу къищтаси, ар къызэрехуэхыу ӏудагъэхыжкъым. Ар нэмыщӏ зыгуэрэ абы хигъэхьэкъым, ар а щым нэса хъун хуейщ, ещанэм нэса хъун хуейщи, абы щынэмыскӏэ ар нэмыщӏ гупым хохьэ. Щӏэу нэмыщӏ гуп доури абы хохьэ. Апхуэдэурэ илъэситӏкӏэ нэхъ зыпымычу илъэситӏкӏэ идогъаджэ. Абы нэхъ зрагъащӏэр иджы адыгэбзэ мэпсалъэ, уэрсэру мэуэршэрхэр жытӏэмэ, ар пцӏы хъунщ тхьэмахуэм сыхьэтитӏкӏэ ар яхузэгъэщӏэн. Ауэ тхэкӏэ, еджэкӏэ зрагъащӏэ, нэхъ зыхуэныкъуэн бжыгъэхэр, фэхэр, сытхэр, махуэхэр, псэущхьэхэр, ди ӏэпкълъэпкъ сытхэр, щыгъынхэр, сытхэр ахэр нэхъ зрагъащӏэ. Псалъэ къыхэхауэ. Нтӏэ. Псалъэухам мыхъууэ псалъэ къыхэхауэ зрагъащӏэ. Уэ жыпӏам къыхэзгурыӏукӏар, Чэмал, дэ ди адыгэбзэ егъэджэн программэр а илъэсищыр илъэситӏым еттын хуей. Ещанэ илъэскӏэ Илъэсиплӏкӏэ мыс дищӏын хуейщ ар. Илъэсиплӏкӏэ яухуауэ езанэ, етхуанэ, ещанэ, ебланэм нэсын хуейщ. Тхум къыщӏидзэнурэ иужькӏэ илъэс къэс къыхихрэ а дерсыр абы хигъахъуэурэ кӏэлъыкӏуатэурэ абы нигъэсын хуейщи, абы зыи тхунэгъэсакъым дэ нобэ къыздэсым. Нтӏэ абы щыгъуэ дэ тщӏэныр Ещанэмрэ еплӏанэ тхылъым зи дынэсакъым, пэжу хуеймэ. Иджы ар сыт хуэдизкӏэ къэралыгъуэм иубзыхуауэ илъэсиплӏым триугуэшауэ щытми, а сыхьэтитӏым къитӏысэу нэхъ щӏэхыу нэхъ а программ сыхьэтитӏым тщӏыныр ар мыс иботхэр, программым иботхэр, мыр згъэзэщӏащ ибори. Щыгъуазэщ, ауэ сэ Дузджэм хуэдэу селэжьт. Сыхьэтыр блым сыкӏуэт, бгъурат си дерсри, зы физик фэн лабораторэ гуэрэ къызатати, ари и ӏункӏыбзэр мэкӏуэд сыт жаӏэти, щэхуу сыкӏуэт, ӏункӏыбзэ езгъэщӏри, занщӏэу ӏусхт абыми, сыхьэтитӏкӏэ згъэхьэзырт. Сэ компьютеритӏ схьыт, зы абы компьютер щӏэтти, щы, дэпкъыу и иӏэти пщӏэрэ, плӏы мыбыкӏэ, плӏы мыбыкӏэ блыным тетти, иджы цӏыхуибгъу, цӏыхуипщӏ къакӏуэти, а къэкӏуэ цӏыхуипщӏым еджэф яхэт, тхэф яхэт, еджэф яхэт, сэ сщӏэрэ, картон адыгэбзэкӏэ еплъын яхэт, абы ар зыфӏэфӏ хэтыр, тхэну хуейт хэтыр, тхыпкъылъэр зригъэщӏэну хуейти, дэтхэнэ сабийм сыт фӏэфӏми абы къыпэрытӏысхьэт пщӏэрэ, къызэрыщӏыхьэм хуэдэу. Компьютерищыр ухау, янсыр лажьэу, дэпкъми тету, дэтхэнэ зы цӏыкӏум зы ӏэщӏагъэ иӏэу, зэ зым зыпэрыкӏым, зэ зым зыпэрыхьэру апхуэдэурэ, сыхьэтитӏыр щыдухам де, лӏо сыхьэтыр щӏыдухар, зэманыр щӏыдухар жаӏэрт. Щызэпыдгъэуам де щӏэкӏхэтэкъым, сэри сыкӏуэти тӏэкӏу зыгуэрхэр къахуэсщэхут зыӏурагъэуну, абыкӏэ сыт апхуэдэу ӏейуэ ӏэфӏу садэлэжьа пщӏэрэ а цӏыкӏухэм. Пэжым ухуеймэ, дэрэ а зи гугъу пщӏа зэрыжыпӏам хуэдэу идогъэкӏуэкӏри, сыхьэтыр зэрыкӏуар дымыщӏэхэу ди сыхьэтыр доухри, дерсым щӏэддзэн хуей мэхъури дызэбгрокӏыж. Нэгъабэ мэгъай си мурадщ а онлайну нэхъ нэмыщӏ мыс зэман онлайну зы дерси езгъэкӏуэкӏын си мурадщ, нэгъабэ едгъэкӏуэкӏащ. А мыстым еджапӏэм мыстым абы пыдымыгъэу, абы къыхэдгъахъуэу онлайну зы дерс дахэ едгъэкӏуэкӏыну ди мурадщ. Нэхъ а сыхьэтитӏыр тхурикъуми, абы нэмыщӏ сыхьэти дэ къыдатынуми, дэ онлайну едгъэкӏуэкӏынщ жыдоӏэ, нэгъабэ едгъэкӏуэкӏащ, мэгъай едгъэкӏуэкӏынщ Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, нэгъабэ мис адыгэбзэ егъэджакӏуэ гъасэ гуп жытӏэу абы ухэт, уэри Тхьэразэ къыпхухъу, Айтачи хэтащ, нэгъуэщӏ ныбжьэгъу лъапӏэхэри хэтащ. Абы уэ уи цӏыкӏухэр къыхэтшэти, моуэ зы гукъанэ тӏэкӏуи пщӏат, иджы фэ бгъэсэнрэ сэ зызгъэпэсыжыну жыпӏэри. Ари сигу къокӏыжыр. А цӏыкӏухэр ӏейуэ ӏэфӏу къытӏурыӏэфӏэуэ дэ нтӏэ адыгэбзэ егъэджакӏуэ гъасэ гуп жыхуэтӏэм сабийхэм, нанухэм адыгэбзэр дауэрэ япэрытхьэн жытӏэри, дэтхэнэ зы къыхыхьэ ди ныбжьэгъу лъапӏэхэм псоми дызэхуэдэу зы щӏэныгъэ утыкум къитлъхьэти, а цӏыкӏухэри, мис Чэмал иригъаджэ цӏыкӏухэри къыхэтшэурэ хъарзынэу ӏейуэ ӏэфӏу едгъэкӏуэкӏа нэгъабэ апхуэдэу. Мэгъай апхуэдэ зы лэжьыгъэ пщӏымэ, сэри сыбдэӏэпыкъунщ, сэри сылэжьыхьынщ узыхуейм хуэдэу. Сыт и Тхьэм жиӏэм, лъэныкъуэкӏэ? Мэгъай апхуэдэ зыгуэрэ едгъэкӏуэкӏмэ, дызэӏущӏэнщ. Иджы ди уэршэрыр мом дежым щыдгъэувыӏэнси, ныщхьэбэ, къысхуэгъэжыӏэ. Уэ уи дерсхэр хуабжьу сигу ирохь, сэри апхуэдэу езгъэкӏуэкӏыну яужь сит, сыхуейм хуэдэу мыхъуми. Хьэуэ, Уи сэ дерсхэм тетхрэ нэхъ мыстым етауэ, нэхъ адыгэбзэкӏэ псэлъэным, мы хьэпшыпхэр сытхэр, я цӏэхэр адыгэбзэкӏэ зэгъэщӏэным етауэ. Абы нэхъ яужь сихьащ, а мыстым тӏэкӏу сыхэкӏащ къэралым къытхуигъэува тхылъым и мыстым тӏэкӏу сыхэкӏау, уэ зэребгъащӏэм хуэдэу, уэ и гугъу зэрыпщӏым хуэдэу мыстэр езгъэлъагъурэ, мыбы и цӏэр мыращ, докӏ, къох, сэ сщӏэрэ, щӏокӏ, щӏохьэ, телъ, щӏэлъ жысӏэу, нэхъ бзэр нэхъ ягурызгъэӏуэну яужь ситщ. Тхьэразэ къыпхухъу, уэлей, ари икъукӏэ лэжьыгъэшхуэм. Иджы уэ уи браншыр сытыт уэ пэж дыдэу ебгъаджэ дерсыр? Сэ социал bilgiler. Нтӏэ, социал bilgiler зэребгъаджэу адыгэбзэ ебгъэджэныр зи зэбгъэдэмыхьэ тема тӏу зепхьэныр тыншкъым, абы къыхуэкӏуэу Тхьэразэ къыпхухъу. Зыщхьэщокӏ бзэ егъэщӏэну нэмыщӏ зы мыс, зы дауэ жысӏэн, нэхъ гугъу къысщохъу сэ бзэ егъэщӏэныр, адрейр нэхъ тыншщ. Жыпӏэу ари ягуроӏуэ бзэ егъэщӏэныр тӏэкӏу нэхъ яужь уитын хуейщ. Мыувыӏэу абы утелэжьыхьын хуейщ, нэмыщӏ ӏэмэпсымэхэр нэхъ мыстэ материал къэбгъуэтын хуейщ. Нэхъ мо псэлъэкӏэ теухуауэ, зэпсалъэ зыгуэрхэр теухуауэ материал нэхъыбэ уиӏэн хуейщ. Уэрей пэжым, Тхьэразэ къыпхухъу, мыджы сабийм сэ мом хуэдэу зыгуэр си нэгу щӏэкӏат Дузджэ. Сэ адыгэбзэ егъэджакӏуэу зы щӏалэ дунейм ехыжыр Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Абы и пӏэкӏэ сыувати, дезгъэджа абы и цӏэри сщӏэжӏымэ, къысхурагъэгъу. Жери и цӏэр къыщыхъум щыгъуэ, жэназыр сыт хуэдэ хъунуми, адыгэ жэназыр сыт хуэдэ хъурэ, дыуэ дауэ ящӏрэ, ар дауэ хуэгуӏэрэ, абы теухуауэ мо дэпкъым тестхъыхьри, гупыр моув, сэ сщӏэрэ, нэщхъеягъуэ зиӏи цӏыхухэр я пащхьэм иту зы хокӏри, и ӏэ сэмэгур къеӏэтри, яхуогуӏэр сыт-сыт жысӏэри и гугъу сщӏат, пщӏэрэ. Нтӏанэ а езгъаджэ цӏыкӏухэм зым и адэр мыпхуэдэу тхылъ тредгъадзэу ксерокопие едгъэщӏу щылажьэти, абы и ныбжьэгъу гуэрым дей, абы сокӏуэри, лӏыр сыкъызилъагъуу, къакӏуэт, къакӏуэт, жери сриджащ, сыкӏуэс абы, уей жиӏащ, иужь дыдэ къэхъуауэ щӏалэ цӏыкӏу, мыдрейхэр фӏыуэ, езыми ныбжь иӏэу сэ нэхъ нэхъыжьыну, уэлей жиӏащ, си текнэ къэзымтын тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ, къысхуэгубжьам жиӏащ. Лӏо хъуар жысӏэри, фэ фокӏуэри, ӏэплӏэ зывошэкӏри фыщытщ. Başınız sağ olsun жывоӏэр. Хьэмид Хъуэжэ къызэрыджиӏамкӏэ фи ӏэ сэмэгур къэфӏэтыуэ фхуэгуӏэн хуейщ, жиӏэуэ жиӏащ. Адыгэ хабзэр зеӏэм, жери уэлей къызэшхыдам жиӏащ си къуэр. Мыджы мыр щӏыжысӏэр сабийм адыгэбзэм и гъусэу уэри куэду уи нэгу зы илъэс закъуэ езгъэджам хуэдиз и гугъу сощӏ, уэ илъэсибгъум Алыхьым ещӏэ, сытемынэ цӏыкӏу бгъэсагъэн. Абыхэм адыгэбзэ, адыгэ хьэл-щэн щытыкӏэр, адыгэм и хуэкӏуэр, сэ сщӏэрэ, адыгэу зэрыщытым и ӏэфӏагъэр, ар хуэм цӏыкӏуу ябгъэдэплъхьэн фыну зы зэман къохуэр. Тхуэдизкӏэ адыгэбзэм пэжыжьэ адыгэбзэ щызэрамыхьэми, адыгэбзэ классым къэкӏуа сабийм адрейхэм нарэ зэремыщхьыр, зэрыадыгэр, нэхъ хэӏэтыкӏауэ зэрыщытыр, зэрыадыгэм хуэзышэжыну гъуэгум зытеувар къещӏэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Араси, дэ пэж дыдэу илъэситӏ фӏэкӏа емыджэми, тхьэмахуэм сыхьэтитӏ фӏэкӏа емыджэу щытми, абыхэм зэрахьэну материалыр, абыхэм етхьэлӏэну материалыр, макъ щӏэтуи, нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу щӏыхьа къыщӏэкӏыжа, мо псалъэухуам хуэзэу гъащӏэм хэт адыгэбзэр мо жыджэру ябгъэдэтлъхьэн хуейщ. Ар апхуэдэу сигу къокӏыр. Уэ анэ-адэхэм сыт яжепӏэн абы теухуауэ, итӏанэ ди темэм дытехьэжын? Адэхэм яжесӏэнур адыгэбзэр унагъуэми щызэрахъумэнум и ӏэмалхэр къарегупсыс. Мы ехыгъуэм дерсыр щыхах зэманым адыгэбзэр харырех. Ӏумпэм яремыщӏ, мыр сыткӏэ къытщхьэпэну жаремы, къащхьэпэнур ящӏэхэнкъым. Хэкум зыгуэрэ къикӏынс, езыр хэкум кӏуэнс. Абы урысыбзэ умыщӏэмэ, адыгэбзэ сузэпсэлъэну мес. Сурием къикӏа цӏыхухэр Къайсэр дэси адыгэхэр адыгэбзэ дызэуэршэр. Дэ арапыбзэ тщӏэм, абы тыркубзэ яӏэми, адыгэбзэкӏэ дызэгурыӏуащ, дызэуэршэращ, ди ӏуэхур адыгэбзэкӏэ зэфӏэдгъэкӏащ. Адыгэбзэр къызэрыпщхьэпэнур дунейм пщӏэхэн. Адыгэбзэр бзэ зекӏуэс, бзэ къаруушхуэ хэлъщ, бзэ ипэм къежьа бзэхэм ящыщщ. Адыгэбзэр зэрытхъумэнур, адыгэбзэр зэрызэдгъэщӏэнум яужь дитын хуейщ, ӏэмал имыӏэу. Тхьэразэ пхухъу. Нтӏэ, ди ныбжьэгъу дыщэхэр къыткӏэлъыплъ, ди ныбжьэгъу, ди шыпхъу, ди къуэш, ди нэхъыжь, ди нэхъыщӏэхэр. Ныщхьэбэ дыкъызэджэнур япэщӏыкӏэ Чэмал псалъэ изот. Чэмал, абджынэм къытхуеджэ. Мы сытым къытребгъэдзэну? Си телефонращ сызэрытри, сэ Уэрей къытредмыгъэдзэфыну, уи телефонымкӏэ укъеджэнущ абы щыгъуэм. Уеджа зэ? Тӏощэ седжащ, нэхъ семыджэ Тэмэм, хъун. уи телефонымкӏэ зэрыплъагъуу къеджэ, си къуэш. Компьютерым къытребдза хъунут, ауэ. Е уэ компьютеркӏэ зыбгъэхьэзырыхукӏэ сэ адрейм сыкъеджэнщ, хъуна? Хъунщ. Апхуэдэу тщӏынщ. Сэ си ӏыхьэм сыкъеджэнси, уэ апщӏондэхункӏэ зыгъэхьэзыр, си къуэш. Сэ сыкъызэджэныр щӏэин жери зы таурыхъ гуэрэ сыкъеджэнущ. Жьы дыдэ хъууэ и къарум зыри къимыхьыж хъуху мылажьэу зы махуи щысакъым Хьэжмырзэ. Абы къуищ иӏэти, езыр жьы щыхъум, и къуищым и мылъкур яхуигуэшри, унагъуэ щхьэхуэу игъэтӏысыжахэщ. Ауэ куэд дэмыкӏыу ар и къуищми и нысищми къаужэгъури, хъымпӏар къамыщӏыж хъуащ. Си щӏалэгъуэри си къарури зытезгъэкӏуэда си бынитӏым къызащӏар дауэ пшэч хъун, жиӏэу гупсысэрт Хьэжмырзэ. И щхьэр здихьын имыщӏэу зы махуэ гуэрым ар пщӏантӏэм къыдокӏ. И ӏыхьлыхэм екӏуэлӏэну игу къокӏ. Арщхьэкӏэ, уи бынхэм ущамыпӏыжкӏэ, благъэми сыт я лажьэ? Жеӏэри и мурадыр къегъэнэж. Здэкӏуэри щӏэкӏуэри имыщӏэжу губгъуэм хуэмурэ докӏ, и баш къуэлэныжьыр зыщӏигъакъуэу. Пщыхьэщхьэхуегъэзэкӏ хъуат. Хьэжмырзэ я пщӏантӏэм дыхьэжу и гъунэгъухэм щалъэгъуам. Лӏыжьым и ӏуэху зэрымыщӏагъуэр зыщӏэ гъунэгъухэм ямыгъэщӏагъуэу къэнакъым ар нэщхъыфӏэ дыдэу къызэрыкӏуэжар. Гу лъатат лӏыжьым и гуфӏакӏэм зыгуэр зэрыдэлъым. Сакъыпэу и ӏэ лъэныкъуэр и цеибгъэ къыкӏуэцӏришам зэрытелъым. Хьэжмырзэ кӏуэри и сымаджапӏэм гъуэлъыжащ. Лӏыжьыр и пащӏэкӏэ щӏэгуфӏыкӏыу къэкӏуэжу зылъэгъуа гъунэгъум Хьэжмырзэ и къуищым жреӏэ абы зы фӏыгъуэ гуэр къихьауэ. Тӏэкӏу дигъэкӏри, Хьэжмырзэ къриджащ и къуэ нэхъыжьыр. Си щӏалэ, уэ сэ дзыхь уэзмыгъэзу уи шынэхъыщӏэм дауэ езгъэзын? Бын пажэр жьагъуэмыщӏэщ, аращи, къедаӏуэ си щэхум. Дунейм сехыжыху сызыхуей схуэбгъэзэнщ, абы папщӏэ мы си пӏэщхьагъым щӏэлъ пхъуантэм дэлъыр щӏэину къыпхуэзгъэнэнщ. Мис ар гъащӏэ мылъкуу пхурикъунщ. Си адэ, сэ уэ узмыпӏыжмэ, хэт уипӏыжын? Зикӏ узыхуей ухуэзгъэнэнукъым. Етӏуанэ пщыхьэщхьэм Хьэжмырзэ и къуэ курытыр къыщӏешэ. Си щӏалэ, си къару илъыху, мылъкуу къэзлэжьам я нэхъыфӏыр, я нэхъ лъапӏэр мы си пӏэщхьагъым щӏэлъ пхъуантэм дэлъщ. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ нэхъ зэрыщӏэ хабзэщи, ахэр зэфӏэкӏуэдыну къыщӏэкӏынкъым. Мы пхъуантэм дэлъ мылъкур ууейщ. Сыпсэуху тӏэкӏу сызыхуей щумыгъащӏэ. Зикӏ си ӏэм сежынкъым, си адэ, жеӏэри гуфӏэу щӏокӏыж къуэ курытри. Ещанэ пщыхьэщхьэм лӏыжьым и къуэ нэхъыщӏэр бгъэдешэ. Си щӏалэ, нэхъыщӏэм нэхъ ӏэфӏ быным яхэткъым. Псом нэхърэ уи нэхъыфӏу узэрыслъагъум и щыхьэту мы си пӏэщхьагъым щӏэлъ пхъуантэм игъащӏэкӏэ урикъун мылъку дэлъщи, тыгъэ пхузощӏ. Сылӏэху тӏэкӏу уи нэӏэ къыстегъэт. Сэ схьыжын щыӏэкъым. Апхуэдэу щхьэ жыпӏэрэ, си адэ? Уэ иджыри куэдрэ упсэун хуейщ, уи бын и ӏэфӏ плъагъужу. Уэр щхьэкӏэ сызыщысхьын щыӏэкъым, жиӏэу и нэ къэлыдахэмкӏэ и адэм зэ ӏурыплъэжри, щӏалэр щӏэкӏыжащ. Абы иужькӏи илъэс зыбжанэ псэужащ Хьэжмырзэ, и къуищым драхьеймэ гъущӏэу, кърахьэхмэ щӏытэу. Ар зылъагъу псоми ягъэщӏагъуэрт. Ауэрэ лӏыжьыр дунейм йохыж, ар щыщӏалъхьа махуэми зэкъуэшищыр къызэралъхурэ зэбийм хуэдэу зэпэщӏоувэ. Адэм щӏэину къигъэна пхъуантэ цӏыкӏур зэпаубыд. Мыр ди адэм сэращ зритар, мэкӏий нэхъыжьыр. Пцӏы умыупс, сэращ, зехъунщӏэ курытым. Тхьэлъанэм фыкъызэгуич, тӏуми пцӏы фоупс пщӏондэ, уафэм докӏуей къохыж нэхъыщӏэр. Зэдэуэным зыри къыщимыкӏым, жылэм я чэнджэщакӏуэу, бзэрэ тхылърэкӏэ ӏэзэу щӏэныгъэлӏ гуэр къуажэм яӏэти, абы деж кӏуахэщ, унафэ ирагъэщӏыну. Зэкъуэшищым яӏэ пхъуантэр жылэ къызэхуэсам ялъагъуу щӏэныгъэлӏым щыӏэщӏагъэувэм, зыгуэр игу къэкӏыжыххэнти, ар и пащӏэкӏэ щыгуфӏыкӏащ. Пхъуантэр зэтрихмэ, зы къупщхьэжь ныкъуэф къыдокӏ, тхылъымпӏэ тха тӏэкӏуи кӏэрыпщӏауэ. Цӏыхухэр зэрогъэкӏий: Къеджэт тхылъымпӏэм тетхам! Щӏэныгъэлӏыр мэпсчэуӏу, и макъым къызэрикӏкӏэ псоми зэхригъэхын щхьэкӏэ ину къоджэ. Адэ щӏэиным щӏэхъуэпсу, ӏыхьлы къалэныр зымыщӏэж бынхэм мыбы дэлъ къупщхьэр я натӏэщ. А псалъэхэр Хьэжмырзэ и щӏэныгъэлӏым иригъэтхауэ арат и къуищым епсэлъэн ипэ. Арати, зэшищым я щхьэр къуэлэну къагъэзэжащ, къызэхуэсахэри абыхэм ящыдыхьэшхыу зэбгрыкӏыжащ. Чэмал, ухьэзыр си гугъэмкӏэ? Щӏэдзэн. Нтӏэ, щӏэдзэ. Абджынэ. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэти, топ дыджэгурт. Мызэ и къару къызэрихькӏэ топым еуэри, дзыргъ! Щхьэгъубжэ абджынэр щыкъуейуэ лъэлъащ. Ар зэуэ зэфӏэжыхьащ. Адрей цӏыкӏуитӏри я лъэр зэщӏэнауэ щытщ. Щыри зоплъыжхэри гужьеяуэ, ящӏэнур ямыщӏэу. Сыт дэ дыщӏыщытыр? Псом япэ зыкъищӏэжащ Хьэсэн. Абы адэ-мыдэкӏэ зиплъыхьри щӏэпхъуащ. Мызэрэ Сэлимрэ абы иужь иту щӏыӏащ. Зэрыжэм хуэдэу ар пщӏантӏэм дэт сэрейм щӏэлъадэри бжэр къыхуащӏыжащ икӏи блын дамэдазэмкӏэ дэплъу увахэщ. Зыри къыткӏэлъымыплъу пӏэрэ? Абыхэм ялъагъу Дисэ унэм къыщӏэкӏри, къещэщэхауэ щӏым щылъ абджынэм еплъащ, и щхьэр игъэкӏэрахъуэри, зыри жимыӏэу щӏыхьэжащ. Тӏэкӏу дэкӏри ар аргуэру къыщӏэкӏащ. Жыхапхъэ пхъэнкӏиидз хьэнцэрэ иӏыгъыу. Абдж щыкъуейхэр зэщӏипхъанкӏэри щӏихьэжащ. Гъэмахуэ махуэр къапэзэзт, уэмт, мыбэуэж жыхуаӏэм хуэдэу. Абы кӏэлъыплъу щыта цӏыкӏуищыр ягу зэгъауэ хэщэтыкӏащ. Щхьэщыкӏащ, сыту ӏейуэ сыгузэват, и ныбжьэгъуитӏым еплъурэ жиӏащ Хьэсэн. Абы и закъуэщ, ар закъуэпцӏинэу мэпсэу. Нэщхъейуэ еплъыхыурэ зэхих къудейуэ жиӏащ Сэлим. Абыкӏэ жиӏэну зыхуейр къагурымыӏуэу Хьэсанрэ Мызэрэ я нэр ягъэпӏэрапӏэу еплъащ абы. Атӏэ сыт и закъуэмэ, сыт-тӏэ абы щхьэкӏэ? И щхьэр ӏущэ ищӏри еупщӏащ абы Хьэсан. Зырикӏ, псэкӏуэдщ ар. Лӏо псэкӏуэд жыпӏэу бзэгу пхьыну ара? Сэ зыри къысхуэкӏуэнкъым абыкӏэ, сэракъым ар зыкъутар. Ар дауэ уи ныбжьэгъум щхьэкӏэ бзэгу зэрыпхьынур? Мо тӏэкӏу къезгъэхынси. Жыӏэ. Сфӏэкӏуэдащ. Жиӏэт, жи. Сэлим ӏэнкун зыкъомрэ щыта иужькӏэ а зэреплъыхым хуэдэурэ жиӏащ: Фэ фызэрыфӏэфӏщ, ауэ сэ сыкӏуэнурэ жесӏэнущ абджынэр дэ зэрыткъутар. Сыт жыпӏэр? Къэлыбащ Хьэсан. Сыкӏуэнурэ жесӏэнущ, зэхэпхакъэ? Ара, аращ. Бзэгуцӏэ, бзэгуцӏэ, жиӏащ Хьэсан. Сыт фхуейми къысфӏэфщ, сэ сыкӏуэнущ. Кӏуэ, узыӏыгъ щыӏэкъым. Лӏо сымыкӏуэн уфӏэщӏрэ? Икӏи Сэлим сэрейм къыщӏэкӏыжащ. Ныбжьэгъущ-тӏэ ар. Дыкӏуэдащ, жиӏащ Мызэ. Ар нэхъ къикӏыу, ар и нэр къикӏыу. Хьэсан еплъурэ, ар ди адэм лъагъэӏэсыжым си фэр трихынщ, сыт тщӏэнур? Е щӏегъуэжу мыкӏуэну пӏэрэ? Дауи уеплърэ, кӏуэнтэкъым-тӏэ ар, умыцӏыхужу ара? Абы ибзыщӏын дунейм теткъым, ар пэшэгъу умыщӏын нэхърэ нэхъ щыӏэкъым. Мызэрэ Хьэсанрэ сэрейм щӏэс-щӏэсри, псори мамырыжауэ щалъагъум къыщӏэкӏыжащ. Абыхэм куэбжэмкӏэ яунэтӏа къудейуэ ялъагъу. Дисэ пэгун иӏыгъыу къахуокӏуэ. Щӏалэ цӏыкӏуитӏыр ящӏэнур ямыщӏэу зэфӏэжыхьащ. Щӏэпхъуэми щӏэмыпхъуэми тӏури зыкъэ яӏуэтакӏэщ. Хьэсан фызыжьым бгъэдэлъадэри и ӏэпэр Мызэ и дежкӏэ ищӏурэ къыжьэдэлъэлъу абы жриӏэу щӏидзащ: Ар сэракъым, Мызэщ ар. Сыт, тӏасэ, зи гугъу пщӏыр? Къыгурыӏуакъым Дисэ щӏалэ цӏыкӏум зи ӏуэху зэрихуэр. Фи щхьэгъубжэ абджыр зыкъутар сэракъым, мис моращ зыкъутар. Топым еуэри, уи фӏэщ мыхъумэ, езым еупщӏ, къыжыӏэт Мызэ. Арщхьэкӏэ Мызэ зыри жиӏэркъым. Щытщ и щхьэр щӏэкъуауэ. Ар мэукӏытэ икӏи мэшынэ. Емынэм ищӏэнкъым фэ жыфӏэхэр. Зым зы жеӏэ, адрейм нэгъуэщӏ. Зы нэжащи жеӏэ, фи щхьэгъубжэр скъутащ, жи, мыбы нэгъуэщӏым ӏэпэ хуещӏ. Зэхещӏыкӏ уэ. Хэт нэжар, хэт жысӏар? И нэр къихыу Хьэсан зэм Дисэ, зэми Мызэ йоплъ. Хэт, хэт, Сэлимщ, къысхуэгъэгъу жеӏэ, сэ зэрымыщӏэкӏэ фи абджынэр скъутащ, апхуэдэ ӏэджэ къохъу, хилъхьэжыну сыкъигъэгугъащ. Ар жиӏэри фызыжьыр ежьэжащ. Пщыхьэщхьэм Сэлимрэ Мызэрэ абджынэр халъхьэжащ, Хьэсан абыхэм я гъусакъым. Псалъэжьхэми сыкъеджэн? Къеджэ. Псалъэжьхэр. Къещып. Гъэмахуэм блэ зэуар щӏымахуэм аркъэным щощтэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Ди Псэлъапсэ нэтыным Адыгейм дэс ди лъэпкъэгъухэри къеплъу щӏадзат, кӏах диалектым теухуауэ тхыгъэ цӏыкӏу сыкъеджэнущ. Си къеджэкӏэр кӏах псэлъэкӏэм хуэкӏуэу хуэмыхъуми, зрагъэзэгъэнщ. Си анэжь цӏэу къипхырэр Хьэнифэ къыхузэригъэӏылъэгъукӏи бэлыхь а ныуэ къуэгъу цӏыкӏур. Цыр ыутыныр янэ къыдилъфыгъэ фэдэу фэӏаз. Бзаутэр чы къэгъэщтыгъэу цокъэндыжъые гъумышӏу зыпэкӏитӏу чъагъэр ӏэ сэмэгумкӏэ ыӏыгъэу, джабгъумкӏэ кӏапсэр ыкъудыймэ ыутӏыпщыжьызэ, даем фэдэу зэӏэлъэлъэу, ущызэкӏэлъэплъэу, шӏуцӏэу цыр еутэ. А бзаутэм пае хьэблэ кӏалэхэм икъунрэ Хьанифэ тыкъырифэкӏыгъ. Къычӏэттыгъути, щабзэкӏэ дгъэфедэщтыгъэ. Чэусар ары сыдигъокӏи цыр ӏэуадэ шӏыгъэным фэгъэзэгъэщтыгъэ. Чыутыгъэр агукӏэ кӏапщызэ фэкъулаеу зэпищыщтыгъ. Етӏанэ хьалыгъу ӏэпэещэкӏым фэдэу зэкӏоцӏищыхьызэ, пӏырыпӏым фэдэу гъэутэкӏорэпкӏыгъэ ӏэуадэхэр зэтыпэбгъоу къызэригъэӏылъэкӏыщтыгъэх. Пхъэчыкъор ыкуашъо щигъэчэрэгъузэ, цыр зыджырэмэ япчъагъэ сыдигъокӏи нахьыбагъ. Итӏу дэгъэчъыягъэу пчыхьэ реным цыр уджыныр псынкӏэмэ, аӏэлджэнэхэр игъэдыищтыгъэх. Ау кӏыхьафым анахь къин щызылъэфыгъэщтыгъэхэр пачэр зыӏупэ ӏухэрэр ары. Пэнэшъу Сэфэр итхагъ. Цыр гъэпщыным, цыр зэгъэзэфэн теухуагъ. Араси кӏэлъыплъ ди ныбжьэгъу дыщэхэм сыт яжетӏэжын тхыгъэм? Тхьэразэ къыпхухъу мы нэтыныр зэребгъэкӏуэкӏам щхьэкӏэ мы ди мыстым ди егъэджапӏэм щедгъэкӏуэкӏ адыгэбзэ дерсхэм узэрытепсэлъыхьа, абы и гугъу зэрыдыбгъэщӏа, абы цӏыху цӏыкӏум гу зэрылъатэн хуейр къызэребгъэлъэгъуам щхьэкӏэ фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ. Къыткӏэлъыплъахэм тӏэкӏу закъезгъэцӏыхунщ жысӏэмэ, сэ Бешкъызакъхьэблэ сщыщ, Узуняйлэ Къайсэр къалэм сыдэс. Пщыхьэщӏэхэр сащыщщ. Илъэсибгъу хъуауэ нетӏэ зэрыжысӏаси, адыгэбзэ дерс яужь дитщ илъэс къэс. Зы ӏэмал иӏэхэмэ, адыгэбзэ класс доухуэри, адыгэбзэ едгъэщӏэну. Адыгэбзэ тхуемыгъэщӏэхэми, зэрыадыгэр ядгъэщӏэну, я тхыдэр ядгъэщӏэну, зы хэку зэриӏэр, зы бзэ зэриӏэр, культур зэриӏэр ядгъэщӏэну яужь дитщи, мыбы уэри хуабжьу Сэбэп къытхуэхъуа нэгъабэ мэгъай Тхьэм жиӏэм дыздэлэжьащ цӏыкӏухэр дерс яптмэ, си дей къакӏуэ цӏыкӏухэри хезгъэхьэнщ. Материалкӏэ сыткӏэ хуабжьу сэбэпу къытхуэхъуаси нэгъабэ мэгъэ гуэрэми Тхьэм жиӏэм дыздэлэжьэнщ. Ебгъэкӏуэкӏа дерсхэри хуабжьу сэ къысщхьэпащ. Еджэн тхэнкӏэ нэхъ хезгъэкӏуэта си адыгэбзэр. Адыгэбзэ псоми тщӏэ ди гугъэс, ауэ щӏагъуэ зэрыдмыщӏэр мы ӏуэхум узэрыхыхьэу гу гуэр щыпӏуэтэнум де тыркубзэ къыхомыгъахуэу, мо дахэу зэхэщӏыкӏауэ уи гум илъыр пхужаӏэм. Ар адыгэбзэр зэпэзэщу зэрыдмыщӏэм ягъэс. Дыгузавэмэ тыркубзэм псалъэ къыхыдолъэф, дыгузавэмэ адыгэ псалъэ къыхэтлъэфурэ адыгэбзэрэ тыркубзэрэ тӏэкӏу зэхэпща хуэдэу доуэршэрри. Иджы гу лъаси цӏыхухэр щыпсалъэкӏэ тыркубзэ къыхагъахуэмэ, мыр тыркубзэкӏэ щӏыжиӏар сыт жызоӏэ. Мыбы адыгэбзэ хуэдэу жиӏам нэхъыфӏт жызори, ахэм гу лъыстэ сыхъуащ уи фӏыщӏэкӏэ. Тхьэразэ къыпхухъу уэри къыткӏэлъыплъа псоми тхьэразэ къахухъу мы я зэманыр мыбыкӏэ зэрагъэкӏуам щхьэкӏэ псоми фи пщащэ фӏыуэ жызоӏэ. Упсэу уэри ди ефэм къызэрыщыхьамкӏэ ди гуапэ къэпщӏащ. Си макъым къытрегъэзэжри, сэри псалъэ сыкъыхьыным. Къыткӏэлъыплъ псоми ину фӏэхъус гуапэ фыдох. Тхьэм жиӏэм дыпсом къэкӏуэну бэрэжьей пшыхьым Псэлъапсэ нэтыным къыпытщэнущ. Пщыхьэщхьэ фӏы ухъу, нэху.